mengatasi tidur mendengkur atau mengorok. Hampir semua orang pasti pernah mendengkur sesekali, tetapi jika Anda lebih sering tidur mendengkur, dapat mempengaruhi kuantitas dan kualitas tidur Anda. Selain itu, juga dapat mengganggu pasangan, anggota keluarga, atau teman sekamar. Seperti dikutip dari situs kesehatan WebMD, tidur mendengkur dapat kualitas tidur buruk dan mudah letih di siang hari, lekas marah, dan peningkatan masalah kesehatan. Jika Anda sudah berkeluarga dan sering mendengkur, tentu hal ini menyebabkan hubungan yang tidak harmonis dengan pasangan Anda. Apa yang menyebabkan tidur mendengkur? Mendengkur terjadi ketika Anda tidak dapat memindahkan udara bebas melalui hidung dan tenggorokan saat tidur. Hal ini membuat jaringan sekitarnya bergetar yang menghasilkan suara mendengkur. Orang-orang yang sering tidur mendengkur memiliki terlalu banyak jaringan floppy yang lebih rentan bergetar sehingga mudah untuk mendengkur. Apakah mendengkur termasuk sleep apnea atau gangguan tidur? Mendengkur bisa menunjukkan sleep apnea, suatu kondisi gangguan tidur yang ditandai dengan jeda dalam bernapas atau contoh pernapasan dangkal saat tidur. Setiap jeda dalam bernapas yang disebut apnea dapat berlangsung selama beberapa detik hingga beberapa menit. Sleep apnea adalah obstruksi pernapasan, menyebabkan seringnya terbangun saat tidur untuk mulai bernapas lagi. Mendengkur normal tidak mengganggu kualitas tidur Anda sebanyak sleep apnea. Jadi, jika Anda mengalami kelelahan ekstrim dan mengantuk di siang hari, masalah Anda mungkin lebih dari sekedar mendengkur. Penyebab tidur mendengkur dan cara mengatasinya. Orang mendengkur untuk alasan yang berbeda. Beberapa penyebab umum tidur mendengkur adalah sebagai berikut. Kelebihan berat badan. Jaringan lemak berkontribusi dalam menyebabkan mendengkur. Bahkan, jika Anda tidak kelebihan berat badan, tumpukan lemak sekitar leher atau tenggorokan dapat menyebabkan mendengkur. Berolahraga dan menurunkan berat badan adalah hal yang diperlukan untuk mengakhiri tidur mendengkur Anda. Jika Anda kelebihan berat badan, dengan berolahraga secara teratur dapat mengurangi jaringan lemak di bagian belakang tenggorokan dan mengurangi atau bahkan menghentikan mendengkur. Olahraga juga dapat membantu untuk menghentikan gejala gangguan tidur atau sleep apnea, serta membantu penurunan berat badan. Berolahraga juga membantu mengencangkan otot-otot di tenggorokan Anda yang pada gilirannya dapat menyebabkan mengurangi tidur mendengkur. Faktor usia. Ketika Anda mencapai usia 40-an, tenggorokan Anda menjadi lebih sempit dan otot di tenggorokan Anda menurun. Meskipun Anda tidak dapat melakukan perubahan gaya hidup yang mencegah penuaan, rutinitas tidur baru dan latihan tenggorokan dapat memberikan bantuan untuk mencegah tidur mendengkur. Faktor genetik. Pria memiliki saluran udara yang lebih sempit daripada wanita dan lebih mungkin mendengkur. Tenggorokan sempit, langit-langit sumbing, kelenjar gondok membesar, dan atribut fisik lainnya yang berkontribusi terhadap mendengkur sering terjadi secara genetik atau turun-temurun. Anda dapat mengontrol mendengkur Anda dengan perubahan yang tepat gaya hidup, rutinitas tidur, dan latihan tenggorokan. Masalah pada hidung dan sinus. Saluran udara atau hidung tersumbat membuat inhalasi sulit dan menciptakan ruang hampa di tenggorokan yang menyebabkan mendengkur. Asupan alkohol, merokok, dan obat-obatan tertentu seperti obat penenang seperti lorazepam atau Ativan dan diazepam atau Valium dapat meningkatkan relaksasi otot yang mengarah ke tidur mendengkur. Untuk mencegah tidur mendengkur, hindari kebiasaan buruk seperti merokok, menggunakan obat-obatan kimia, dan hindari alkohol. Kebiasaan buruk. Merokok mengiritasi selaput di hidung dan tenggorokan yang dapat memblokir saluran udara dan menyebabkan mendengkur. Dapatkan bantuan dengan berhenti merokok, hindari alkohol, pil tidur dan obat penenang,
karena mereka mengendurkan otot-otot di tenggorokan dan mengganggu pernapasan. Bicarakan dengan dokter Anda tentang obat resep yang Anda gunakan untuk pengobatan, karena beberapa jenis obat mendorong tingkat yang lebih dalam dari tidur yang dapat membuat mendengkur lebih buruk. Postur tidur. Tidur telentang menyebabkan tenggorokan Anda memblokir jalan napas sehingga menyebabkan tidur mendengkur. Mengubah posisi tidur Anda dapat membantu mencegah mendengkur. Membentuk pola tidur yang teratur juga dapat membantu Anda tidur lebih baik dan sering meminimalkan mendengkur. Kelelahan. Kelelahan ekstrim atau tubuh yang terlalu lelah setelah melakukan aktivitas seharian juga dapat menyebabkan tidur mendengkur. Namun hal ini wajar terjadi dan hanya terjadi ketika tubuh terlalu lelah. Ada beberapa cara lain yang membantu mencegah Anda tidur mendengkur. Dan berikut adalah beberapa cara tersebut. Jika Anda memiliki hidung tersumbat, bilas sinus dengan larutan garam sebelum tidur. Menggunakan dekongesta nasal atau nasal strip juga dapat membantu Anda bernapas lebih mudah saat tidur. Jika Anda memiliki alergi, mengurangi debu dan bulu hewan peliharaan di kamar tidur Anda atau menggunakan obat alergi. Jaga kamar tidur udara lembab. Udara kering bisa mengiritasi selaput di hidung dan tenggorokan yang menyebabkan tidur mendengkur. Ubah posisi tidur Anda. Mengangkat kepala Anda 4 inci dapat meringankan pernapasan dan mendorong lidah Anda dan rahang untuk bergerak maju. Ada bantal khusus yang tersedia untuk membantu menjaga dengkuran dengan memastikan otot leher Anda tidak sakit. Atau Anda bisa menambahkan bantal agar kepala Anda sedikit lebih tinggi untuk mencegah mendengkur. Tetapi pastikan jangan terlalu tinggi agar tidak menyebabkan nyeri pada leher. Tidur dengan posisi miring juga membantu mencegah tidur mendengkur. Tidur terlentang biasanya menyebabkan jalur napas terblokir sehingga menyebabkan dengkur. Nah, cobalah untuk tidur dalam posisi miring. Bagaimana Anda mendengkur? Bagaimana tidur mendengkur dapat mengungkapkan ada alasan kesehatan yang mempengaruhi seperti mendengkur dengan mulut tertutup dapat menunjukkan masalah dengan lidah Anda. Mendengkur dengan mulut terbuka mungkin terkait dengan jaringan di tenggorokan Anda. Mendengkur ketika tidur telentang mungkin disebabkan perubahan gaya hidup atau penggunaan obat-obatan tertentu. Mendengkur di semua posisi tidur dapat berarti Anda mendengkur lebih parah dan mungkin memerlukan perawatan yang lebih komprehensif karena kemungkinan terdapat masalah kesehatan dalam jaringan tubuh Anda bagian dalam. Semoga informasi tersebut dapat bermanfaat. Jangan lupa untuk klik subscribe untuk mengetahui video terbaru dari kami.